Bore da, croeso cynnes chi i'r oedfa bore yma yn enw ar arglwydd Iesu Grist. Croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Mae'n braf cael cyfle i gyd addoli ar Bore Sul. Felly mae Emyr yn arwen ni yn yr oedfa bore yma. A ni'n dymuno ac yn gweddio pob bendith i Emyr wrth i fe arwen ac wrth i ni addoli gyda'n gilydd. Mae yna baned ar ôl yr oedfa, cofiwch aros am hynny, ac yna mae ysgol Sul i'r plant ac yr oedolion tua 11:15. Yn yr wythnos, cwrdd gweddi nos Fawrth am 6:15, clybiau plant nos Wener, ac yna mae'r coeddiadau ar y sgrin, ond wythnos nesaf fydd gwasanaethau Nadolig yn cychwyn, a mae dyn ni oedfa am 3:00 yng Nghastell Coch prynawn dydd Sul nesaf. Mae fwy o fanylion. Mae yna Cwmpawd arbennig, diolch i rai sy'n bod yn gweithio ar hynny, wedi greu ar gyfer gwasanaethau Nadolig a'r hyn sy'n mlaen. Mae'n siŵr bod yna copi mae rwle, ond cofiwch Sul nesaf, Castell Coch am 3:00. Yna mae hefyd neges wedi dod yn pentref Eglwys Newydd ar nos Fercher y 7fed wythnos i Mercher. Mae yna gyngerdd yn Eglwys Santes Fair yn y pentre. Wyn Evans, y tenor yn canu, a y cor ysgol Meini Gruffydd, a cor Caerdydd am 10 Felly mae na i adael hwn yn y blaen rwle, ond nodyn am y gyngerdd yna. Heno, os dwi'n mynd, fydd Emyr yn arwen ni yn yr oedfa eto am 5. Gwnewch ni droi at Duw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n ymwybodol bod ni'n gwneud y bore yma peth gorau posib, dod gyda'n gilydd i'th addoli di, y Duw byw, y Duw tragwyddol, y Duw sydd yn ymwneud â'i bobl ac sydd yn achub ei bobl. Arglwydd i ti y bor gogoniant i gyd, ti sy'n heiddi pob peth sydd gyda ni. Ac felly, arglwydd, nid i dderbyn yn addoliad ni bore yma yn enw'r arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gweddio y byddi di yn gwneud y geiriau yn ni'n i canu, yr hyn yn ni'n i ddarllen, wrth i ni gyd weddio, wrth i'r gair gael ei agor gyda ni. Ni'n gweddio, bydde'r cyfan oll, wrth dy fodd di, a bydde ti'n defnyddio fe fel cyfrwng i'n bendithio ni, i wneud yr hyn wyt ti yn dymuno wneud, yn colonnau ni, i ei newid ni, i fod yn bobl sydd yn ffyddlon, yn ifydd ac yn fwy rhoi yn hunain i'r arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gweddio felly, di trigyrhau wrthon ni, a'n bendithio ni, ac wrth wneud hynny, sancteiddio dy enw, morygu enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Rodri. Ni ganu gyda'n gilydd rhif 22 yn yr atodiad. Geiriau yn arall eiriad o Salm 23. Fy Migael, brenin cariad yw. Daioni Duw ni dderfydd, ac ni bydd eisiau byth, os wyf ei eiddo fe yn dragywydd. Mae'r salm yna ar gan, a mae'n atgoffa ni os yw Duw yn ddigael arno ni, yn ein harwain ni ac yn gwarcho drosto ni, yn darparu ar ein cyfer ni. Yna fyddwn ni bob amser yn derbyn yr hyn i ni ei angen. Ni'n gallu dibynnu llwyr arno fe. Felly nhw'n ni sefyll, nhw'n ni ddod a chanu mawl gyda'n gilydd. Dew,
droi nawr i ddarllen o air Duw. Ac mae'n darlleniad neu'r bore mae'n dod o yr Efengyl yn ôl Mathew. A'r 6 bennod. Ni wedi bod yn edrych ar y bregeth ar y mynydd, Pregethwr yr arglwydd Iesu Grist. Ni ym mhenod 6 o Efengyl Mathew. Ac ni wedi cyrraedd adnod 16 i 18, felly adran byr iawn sydd dan sylw bore yma. Mathew 6 ac adnod 16 i 18. Yr arglwydd Iesu Grist yn dweud hyn. A phan fyddwch yn ymrydio, peidiwch a bod yn wynebdryst fel y Pregethwr. Maent hwy yn anffurfio ei hwynebau mwyn i eraill gael gweld ei bod yn ymrydio. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, mae ei gwobr ganddynt eisoes. Ond pan fyddi di yn ymrydio, eneiniad y ben a golch dy wyneb, fel nad pobl a gaeth weld dy fod yn ymrydio, ond yn hytrach dy dad sydd yn y dirgel. A bydd dy dad sydd yn gweld yn y dirgel yn dy wobrwyo. Amen. Blant, i ni meddwl bore yma am rhywbeth o'r enw ympryd, neu ymrydio. Os unrhyw un yn gwybod beth yw ympryd neu ymrydio, so nhw'n gallu helpu fi? Beth yw ymrydio? Fi clywed y gair o'r blaen? So nhw'n gwybod beth yw yn Saesneg? Chi'n hoffi dweud yn Saesneg? Neb yn gwybod. Mae'n peth da bod fi wedi gofyn y cwestiwn, yn dydy. Yn Saesneg, y gair yw fast, Os rwy'n gwybod beth mae fasting yn golygu? Bod beth i'n neud efo... Wel, mae'n golygu yn gyflym. Ti'n iawn, Elsie? Clyfar iawn. Nid yn gyflym yw'r fasting yma. Mae'n y cliw yn y gair Saesneg breakfast. Go on te, Griff, ti'n gwybod? Ddim bwyta, ti'n iawn. Dyna yw fasting, neu ymrydio, ddim bwyta. Felly bore yma, faint ohonoch chi'n gael brecwast bore yma? Llaw lan, os chi'n gael brecwast. Yn Saesneg, ni'n galw brecwast yn breakfast. Achos chi ddim wedi bwyta trwy'r nos, wel, heblaw bod chi wedi deffro yng nghanol nos i gael rhywbeth bach slei, ond siwr o fod chi ddim di bwyta am amser hir a wedyn chi'n deffro yn y bore a chi'n cael breakfast, chi'n torri yr ympryd, chi'n cael rhywbeth i fwyta. Nawr, pan chi'n deffro yn y bore, siwr chi'n teimlo? Siwr chi'n teimlo pan chi'n deffro yn y bore heb fwyta am amser hir? Siwr chi'n teimlo? Yn tu ni, yn aml iawn yn y bore, bydd rhywun yn gweud, fi moyn brecwast. Fi moyn bwyd. Ydy'n teimlo'n neis i beidio cael rhywbeth i bwyta? Na, dwi ddim. Ydy, pan ni'n llwglyd, pan ni ddim di cael rhywbeth i bwyta, mae'n bola ni'n dechrau brifo. Ni'n dechrau teimlo yn ychafu. Pam? Pam? Wel, yr ateb yw achos Gwantania. Achos ni heb cael bwyd a ni angen bwyd. Ni angen bwyd. Nawr, mae Iesu fan hyn yn dweud, weithiau bydd Cristnogion yn ymrydio, yn ffastio, ddim yn bwyta bwyd. Pam? So ni'n gallu dyfalu. Os ni angen bita bwyd, a pan ni ddim yn bita bwyd, mae'n brif o bol ni a ddim yn teimlo neis, pam byddwn ni weithiau yn dewis peidio bwyta bwyd? Os rwy'n gallu meddwl?
chi'n meddwl? Na, mae'n gwestiwn anodd. Okay. Be ni angen mwy na bwyd? Beth? Dew. Ni angen bwyd. Os ni ddim yn cael brecwast, ni ddim yn cael cinio, ni ddim yn cael swper, ni'n gwybod hynny yn eitha cloi yn di ni. Ond really, mae yna rhywbeth ni angen mwy na hyd yn oed bwyd a diod. Ni angen Duw. A felly mae yna adegau, medde Iesu, lle byddwch chi yn dewis ddim cael rhywbeth i fwyta mwyn gweddio a ceisio Duw. Okay? So dyna ni'n meddwl am bore yma, dyna yw ympryddio. Chi'n gwybod nawr, okay? Os mae rhywun yn gofyn i chi beth yw ympryd neu ympryddio, mae'n golygu peidio bwyta am ychydig o amser. Okay? Ond fi eisiau chi rando nawr yn y bregeth ar be mae Iesu'n dweud am hyn. Okay, ni'n mynd i ganu eto o'r atodiad ar rhif 7 yn yr atodiad. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw a'i gyfiawnder ef. A'r pethau hyn yn ychwaneg roer i chwi. Halleliw, halleliw, ar ail pennill yn dweud hyn. Nid ar faran unig bydd byw di, ond ar bob gair da, ddaw o enau Duw ei hun. Ni angen Duw a gair Duw mwy hyd yn oed nag i ni angen bwyd a diod. Ond wnawn ni sefyll i ganu gyda'n gilydd. Lois yn mynd i ddod ymlaen i ddweud chydig bach am beth sy'n dod lan dros yr wythnosau nesaf. Diolch, Lois. Wel, dwi wedi dod â jumper dolyg rwy'n dechrau cnesu at y syniad fod dolyg wedi cyrraedd. Dwi jyst eisiau siarad yn sydyn am Cwmpawd. So mae'r rhifin y gaeaf Cwmpawd,
wedi cael ei droi i fod yn rhywbeth da ni'n gallu rhoi i'n ffrindiau, i'n cymdogion ni, i bobl o gwmpas ni, i hyrwyddo pethau capel, i gwahodd nhw i digwyddiadau ni. So ni jyst mynd i ddangos, da ni wedi printio 2,000, na, 1,000, sorry, dwi'n cofio. Bydd pawb yn cael pecyn i fynd adra, i roi yn eich stryd chi, neu eich ffrindiau chi. So yn Cwmpawd, na jyst dangos un bach ydi o. A y syniad ydy fod o ddim yn mynd allan o det yn sydyn, wel, heblaw ar ôl dolyg. Achos os da ni'n cael flyers i bob un digwyddiad, byddwn nhw'n mynd allan o det yn sydyn. So ar y tudalen cyntaf, ond dwi'n dweud croeso, a mae Christine wedi rhannu Carol y Ffordd. Mae yn Saesneg a Cymraeg, mwyafrif yn Gymraeg, ond mae yna yn Saesneg yna. Wedyn, gwahoddi i Castell Coch, so hwn sydd yr un sy'n dod nesaf. A byddwn ni'n siarad chdi bach am Ysgol Sul o oedolion amdan Castell Coch. Byddwn ni'n chwilio am chydig bach fwy o gwirfoddolwyr, ond excited iawn o peth yn dod i lle. Chaos yr oedran deulu da ni'n mynd i gael. Wedyn Carol ar y comin. A wedyn mae'n rhywbeth hefyd, fatha, os gyda nhw ddim diddordeb yn dod, mae'n dal yn rhodd bach. So mae Rhian di rhannu un o croesair i ni. Mae fan hyn, mae quotes gan chi gyd, wel dim chi gyd, ond rhan fwyaf o'ch chi, amdan be mae dolyg yn golygu chi, a mae rhai fwy ffynnu na'i gilydd. Wedyn mae yna, fydda tudalennau plant, lliwio, mae yna QR codes i fideos plant sydd ar wefan a YouTube y capel, chwilair, a wedyn rhywbeth bach i ddangos pwy yda ni eto a punch poeth. So gobeithio gyda chi teimlo rhydd i rhoi hein i'ch ffrindiau chi a fod o rhywbeth, os dyn nhw methu dod i'r Castell Coch, maen nhw'n gallu dod i rhywbeth arall. Ar diwedd y gwasanaeth, paidiwch yn mynd o yma heb i'ch pecyn chi, os gwelwch yna. Dwi'n mynd i fod fatha rhoi nhw allan yn neud siŵr mae pawb efo dipyn. Diolch. Diolch ti, Lois. Yna ni weddiod yn gilydd nawr. Yna ni droi at Dduw a geisio fe mewn gweddi. O arglwydd undyw. Wnaethon ni droi at y ti yn awr arglwydd i ni'n galw allan gyda'r gair yna i ni newydd fod yn canu Halleluia. Halleluia. Achub arglwydd. Achub. Ni'n troi at y ti. Y bore yma'n cydnabod mae ti yn unig achub. Ti yw'r un sydd yn rhoi bywyd. Arglwydd, i ni yn hollol ddibynnol arna ti. Dad, mae'n wir rwy ti wedi'n creu ni fel pobl i angen pob math o bethau. I ni angen anadlu, i ni angen bwyta, bwyd ac yfed, diod, i ni angen dillad ag chysgod, ac i ni angen perthnasau, ond arglwydd. Yn fwy na'r pethau hynny gyd, rydyn ni angen di. Ti yw'r un sy'n rhoi bywyd. Ti yw'r un sydd yn ein cynnal ni. Ti yw'r un rydyn ni'n hollol ddibynnol arno fe. Dad, maddau ni. Maddau ni os i ni'n dibynnu gormod ar bethau eraill yn hytrach nag arna ti. Maddau ni os i ni'n edrych am bleser ac am ystyr a phwrpas i fywyd yn y pethau eraill yna. Yn y bwyd ni'n bita'r, y dillad ni'n cwisgo'r,
gwaith ni'n gwneud, yr arian sydd yn ni, yr holl bethau yn arglwydd maddau ni. Ni da angen di. Ti yw ein achubwr, ti yw ein gwaredwr. Arglwydd i ni. O, ni'n mynd i gael yn atgoffa dro ar ôl tro o'r hyn yn yr wythnosau nesaf. Da, ni'n gwybod bod heddi yn dechnegol yn sul cyntaf yr advent, lle arglwydd i yn dechrau meddwl, yn dechrau canolbwyntio a cael yn atgoffa o'r Nadolig, o ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Duw yn dod yn ddyn, yn dod yn un ohono ni, mwyn ein hachub ni. A Dad, dyna i ni eisiau cael ein atgoffa ohono fe'r bore yma hefyd. Arglwydd, mae ti sydd yn achub. Dad, i ni'n diolch dy bod ti wedi achub llawer iawn ohono ni'r bore yma. Arglwydd, pob un sydd wedi credu, pob un sydd wedi galw allan arna ti, rwy ti wedi gwrando ac wedi ateb. Ni'n diolch am yr addewid yna, na wneud i wrthod, neu anfon i ffwrdd unrhyw un sy'n dod ac yn dygeisio di. Da, ni'n diolch dy bod ti yn ablu achub bore yma, a ni'n cyflwyno arglwydd i unrhyw un sydd ddim eto yn dynabod i, neu ddim eto yn siŵr lle maen nhw'n sefyll. Ond Dad, wrth i ni feddwl am yr wythnosau nesaf ac meddwl am y cyfleon sydd gennym ni i gyflwyno yr efengyl, i gyflwyno y newyddion da yma i eraill. O, ni'n diolch dy bod ti yn ddiw sydd yn gallu achub i'r eithaf. Ac arglwydd, ni'n gofyn i ni'n helpu ni nawr. Helpa ni i fod yn gweddio, ond arglwydd helpa ni i fod yn ymroi, yn ddyfal i dygeisio di. Falle bydd hynny'n golygu mewn ympryd arglwydd. Bod ni'n rhoi lan rhywbeth am gyfnod o amser mwyn tablu'n hunan Caerdydd a cael ein atgoffa, mae ti yw ein angen mwyaf ni a ti yn unig achub. Dad, ni'n cyffesu yn aml iawn, falle bod ni ddim yn ddigon difrifol amdana ti. Ni'n cyffesu arglwydd yn aml iawn, falle bod ni ddim yn poeni cymaint ag y dylswn ni am y bobl o'n cwmpas ni. O arglwydd. A wneud i weithio felly yn ein calonau ni, y bore yma trwy dy air. Dad, ni'n gwybod fydd yr wythnosau nesaf yma yn rhai anodd i lawer ohono ni. Dad, ni'n gwybod fod cyfnodau fel hyn o'r flwyddyn, maen nhw'n gallu bod yn braf iawn, ac eto yn gallu ein atgoffa ni falle o ryw alar, pobl i ni di ffarwelio gyda nhw, neu arglwydd ni'n gwybod bod y Nadolig yn gallu bod yn amser ddigon unig i rai, yn gallu bod yn amser llawn prysurdeb a straen a stres a arglwydd yn arbennig efo pwysau ariannol mae pobl yn gwynebu ar y foment, sy'n gwybod bod hynny'n gallu bod yn bryder i lawer. Da, ni'n diolch i ti. Diolch i ti, dy fod ti gyda ni. A dy fod ti yn cynnig dy hun i bob un sydd yn dygeisio ti. Bod ni'n gallu troi ato ti a pwyso arna ti, a dibynnu arna ti. Yn mhob sefyllfa. O, Duw, ni'n gofyn felly arna ti fod gyda ni nawr. I weddill yr oedfa hon ac ar hyd y dydd. A bydd gyda ni. Yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen.
Anwn ni o'r llyfr ymynau nesaf. Rhif 625. Gwyl y pechadur gweithaf gaid yn meiddio mesu at y draed. Heb ddim o'i di, ond rhin dy waed, o Iesu, derbyn fi. Ac ymlaen, o'n i sefyll i gan. Darllen yr adnodau yna eto, mae'n darllen i'r moddyr Mathew 6, adnodau 16 i 18. Phan fyddwch yn ympryddio, peidiwch â bod yn wynebdryst fel yr rhagrythwyr. Mae hwy yn anffurfio ei hwynebau mwyn i eraill gael gweld ei bod yn ympryddio. Wir, rwy'n dweud wrthych, mae ei gwobr ganddynt eisoes. Ond pan fyddi di yn ympryddio, eneiniad y ben a golch dy wyneb. Fel nad pobl ag aeth weld dy fod yn ympryddio, ond yn hytrach dy dad sydd yn y dirgel. A bydd dy dad sydd yn gweld yn y dirgel yn dy wobrwyo. Ni'n dod bore yma ddiwedd adran fach arall yn y bregeth ar y mynydd. Adran sydd wedi bod yn delio gyda dyletswyddau crefyddol. Pethau oedd wedi bod yn rhan o fywyd crefyddol yr Iddewon. Ond pethau nawr mae Iesu yn dysgu ei ddilynwyr amdanyn nhw. Ni wedi clywed am shwd i ni fod i roi elusau. Ni wedi clywed am shwd i ni fod i weddio. A nawr yn ola bore yma mae gennym ni shwd i ni fod i ympryddio. Nawr fi'n ymwybodol am hynna, felly yma bore yma a chi ddim, chi'n ymweld, a chi ar eich gwyliau falle, a chi ddim wedi bod gyda ni. Ond petai chi wedi bod gyda ni,
Byddai yna rhywbeth fi'n siŵr wedi'ch taro, a falle bod e wedi'ch taro chi y bore yma, lle mae'r ffocws, beth yw'r ffocws yn yr hyn mae Iesu yn ei ddweud. Achos yr un pwyslais sydd wedi bod bob tro wrth drafod elusen, wrth drafod gweddi a nawr wrth drafod ympryd. Mae Iesu'n dysgu ei ddisgyblion sut i wneud y pethau hyn, a mae'n gwrthgyferbynnu be ni fod i wneud gyda'r hyn oedd yn digwydd yn gyffredinol. Y ffordd oedd y pethau yna'n cael eu camddefnyddio. A'r un rybydd ni'n cael dro ar ôl tro, sef hyn, peidiwch gwneud y pethau yma mwyn cael eich gweld. Peidiwch roi elusen mwyn I bobl meddwl bod chi yn hael. Peidiwch gweddio yn amlwg mwyn I bobl feddwl eich bod chi yn ysbrydol. Peidiwch fan hyn ymprydio a gwneud sioe o'r peth mwyn I bobl feddwl, waw, pa mor impresif ydych chi. Na! Dyna oedd y tueddiad, mae'n amlwg. Mi Iesu'n rybuddio, oedd yna gymaint o ragrythwyr. Pobl oedd yn ymddwyn mewn un ffordd, ond yn gwneud hynny am y reswm anghywir. Pobl oedd efo'r ffocws ar yr allanol. O, fi'n gwneud hyn, fi'n gwneud hyn, fi'n gwneud hyn. Nag ydw i'n wych. Fi'n gwneud y pethau hyn a fi eisiau pobl I weld fi yn gwneud y pethau hyn. Mae Iesu'n dweud, na. Stopio. Chi di colli'r pwynt. Chi di colli'r plot. Chi weld, peidiwch am ddeall be mae Iesu'n dweud fan hyn. Mae pobl mynd I weld y ffordd ni'n byw. Okay? Dwi ddim bod ni fod I gadw ein ffydd ni, ein crefydd ni, ein perthynas gyda Duw yn rhywbeth hollol breifat, hollol gyfrinachol. Na! Na chi'n cofio be wedodd Iesu yn Henodd 5, adnod 16. Mae'n dweud, boed i'ch goleuni chwythau lywyrchu gerbron eraill, mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chwi a gogoneddu eich tad. Yr hwn sydd yn yr efo, mae Iesu'n gweud, os chi'n byw fel Cristion, os ych chi'n dilyn fi, mae pobl mynd I weld rhywbeth amdano chi. Maen nhw'n mynd I weld bod chi'n wahanol. Maen nhw'n mynd I weld eich gweithredoedd. Maen nhw'n mynd I glywed eich geiriau. Maen nhw'n mynd I ryfeddu a gogoneddu Duw am y pethau yma. Be mae Iesu'n mynd ar ôl fan hyn yw ein cymhellion ni. Ein motives ni. Pam ydyn ni'n gwneud y pethau yma? Pam wyt ti'n rhoi elusen? Pam wyt ti'n gweddio? Fan hyn, pam wyt ti yn ymprydio? Wyt ti yn trial gogoneddu Duw? Neu wyt ti'n trial gogoneddu ti dy hun? A'r egwyddor fan hyn yw dylsyn ni beth gwneud rhywbeth mwyn cael ein gweld ac mwyn cael ein canmol gan eraill. A felly bore yma, cyn bod ni yn mynd ymlaen I ystyried yn prydio chydig yn fwy manwl, fi eisiau ni gymryd eiliad bach jyst I stopio a meddwl am hyn. Os yna bethau I ni'n gwneud, a'r prif reswm ni'n gwneud nhw yw nid mwyn I ddiw gael y mawl mae'n heiddi, ond achos bod ni eisiau pobl I feddwl yn well ohono ni. Os yna bethau ni'n gwneud, fel Cristnogion nawr, yn bennaf, ond falle bod yn wir amdano chi os chi ddim yn Gristion, a chi'n neud y pethau yma jyst achos chi eisiau I bobl meddwl bod chi'n wych ac eich parchu chi, ond yn siarad yn arbennig gyda ni fel Cristnogion nawr, ni sydd yn dilyn yr arglwydd Iesu, os yna bethau, a ni'n gwneud nhw, chi ddim yn gwneud nhw achos bod chi rili eisiau gwneud nhw, achos chi eisiau gogoneddu Duw, chi'n gwneud nhw achos mae'n ddisgwyliedig,
Os chi'n poeni beth fydd pobl yn meddwl ohonoch chi os chi ddim yn gwneud nhw. A chi eisiau cadw lan rhyw sioe ger bron eraill. Ond y reality, mae'n gallu bod yn wir yn dydy hyd yn oed am y pethau mwyaf sylfaenol. Mae'n gallu bod hyd yn oed yn wir am ddod i oedfa ar bore Sul. Fi'n falch bod chi yma. Fi wrth y modd bod chi yma. Ond pam i chi yma? Ydych chi yma jyst achos, sa eisiau rhywun yn haslo fi yn ystod yr wythnos. Lle o ti te? Ti'n sal? Popeth yn iawn? Ydych chi yma achos bod chi eisiau moli'r arglwydd a bod chi eisiau clywed mwy amdano fe a be mae wedi wneud trostoch chi a'r cariad yna, mae wedi dangos a'r bywyd newydd yna, mae wedi ennill. Neu ydych chi yma achos dyna jyst beth chi fod i wneud. Fel mae Iesu'n rybuddio fan hyn, tro ar ôl tro, ni'n gallu gwneud pethau da am y resymau anghywir. Ni'n gallu gwneud pethau mae Duw eisiau ni wneud, pethau mae Duw yn canmol ar ein cyfer ni. Ond ni'n gallu gwneud y pethau yna, naill ai jyst er mwyn trio achub ein hunan, neu jyst er mwyn plesio mam a dad, brawd a chwaer, ffrindiau, pwy bynnag. Mae'r dyletswyddau crefyddol yma. Roi i elusen, gweddio, ympryddio. Maen nhw'n bethau ni wedi gweld yn dod. Maen nhw'n bethau ni fod i wneud, ond maen nhw'n bethau ddylse fod yn dod yn naturiol i ni. Fel Cristion, chi wedi profi heilioni Duw, a felly fe ddylsech chi fod yn person sydd yn barod i aberthu a roi dros eraill. Fel Cristion, chi wedi profi Duw yn dod ac yn siarad gyda chi ac yn gweithio yn eich calon chi ac yn eich mabwysiadu chi'n blentyn iddo fe, a felly fe ddylsech chi yn naturiol fod eisiau gweddio, fod eisiau meithrin y berthynas yna. Felly beth am ympryd? Beth am ympryd? Yn siŵr, mae ympryd yw'r un o'r tri yma sydd lleia cyfarwydd i ni. A felly bore yma, be fi eisiau gwneud am weddill y bregeth yw jyst i ofyn 2 gwestiwn. Syml iawn. Ni wedi dechrau meddwl am un nhw'n barod. Beth yw ympryd? Ac yn yr ail, a ddylsyn ni ymprydio? Okay? 2 gwestiwn, really simple. Beth yw ympryd? Ac a ddylsyn ni ymprydio? Felly, beth yw ympryd? Beth yw fast? Neu fasting? Dwi'n yn golygu cyflym. Mae'n golygu mynd heb rhywbeth. O'n i'n meddwl ychydig am hyn efo'r plant. Mynd heb rhywbeth, fel arfer, mynd heb fwyd am gyfnod o amser. Yn aml iawn yn y Beibl, mae ympryd yn cael ei gysylltu'n agos iawn gyda gweddi. Ni'n sôn yn aml, ni'n clywed yn aml am gweddi ac ympryd. Gweddi ac ympryd. Dyw yr ympryd yma, mynd heb fwyd yma, dwi ddim bod yn rhywbeth random. Dwi ddim bod hi'n rhyw sort of seidus sydd yn trio cosbi'n hunan a bod yn gas i ni'n hunan. Na, mae'n fwriad, mae'n pwynt iddo fe. Y pwynt yw bod ni'n mynd heb rhywbeth am gyfnod o amser mwyn fod yn ymwybodol o'n hangen ni a roi'n sylw ni ar Dduw. A beth i gweud? Yn aml iawn, ymprydio yw mynd heb fwyd, neu heb fwyd a diod, ond dwi'n gorfod bod mynd heb y pethau yna, gallai olygu roi rhywbeth arall lan. Dros y grawys, y cyfnod Lent, cyn y Pasg, mae pobl yn aml yn rhoi pethau lan yn dyn nhw, falle bod nhw'n gofio, falle bod chi'n gwneud. Ac chi'n clywed pobl yn gweud, Lenni fi'n rhoi lan caffeine.
Neu Lenny fi'n rhoi lan siocled, nid bwyd, just siocled. Neu Lenny fi'n rhoi lan gwylio teledu. Rhywbeth hollol wahanol. Penderfynu am gyfnod o amser, fi'n mynd i stopio gwneud yr hyn fi fel arfer yn gwneud, mwyn i hynny ffocysu fy meddwl i rwsyd. Yn yw'n bwriad sylfaenol yn dyfa. Beth yw ympryd? Fi eisiau'r pethau yma, fi'n mwynhau y pethau yma. Dyn nhw ddim yn angenrheidiol yn anghywys, dim byd yn bod gyda bwyta ac yfes, dim byd yn bod gyda gwylio teledu, ond am gyfnod o amser, fi'n mynd i weid fi angen rhywbeth arall. Mwy hyd yn oed na Netflix. Fi angen rhywbeth mwy hyd yn oed na siocled. Fi angen rhywbeth mwy hyd yn oed na paned o goffi. Fi angen yr arglwydd. Dyna mae ympryd yn ei wneud. Mas goffa chi. Chi'n clywed weithiau, di chi am bobl, neu pobl arfer gwneud hyn, bydden nhw'n cymryd hancus boced, ac os nhw eisiau cofio rhywbeth, ond nhw'n rhoi cwlwm ynddo fe. Os yn credu bod cymaint yn gwneud erbyn hyn, achos does dim cymaint o bobl yn cario hancus boced rhwnd, ond dyna'r pobl yn gwneud, o fi angen cofio rhywbeth, na i wneud cwlwm yn yr hancus boced, a wedyn pob tro mae'n llaw i mynd i'n hoced, neu pob tro fi'n chwythu'n rhwyn, mae'n gweld y cwlwm, neu'n teimlo'r cwlwm, o ie, mae rhaid i gofio wneud hyn. A'r broblem yw, wrth gwrs, dyw'r hancus ddim yn gweud beth chi angen cofio. Jyst bod chi angen cofio rhywbeth, ond mewn ffordd dyna mae ympryd yn gwneud. So, yn sgerioed wedi ymprydio, wedi rhoi rhywbeth lan yn fwriadol am gyfnod o amser mwyn canolbwyntio ar Dduw, ond mae'n atgoffa chi. Os chi'n mynd heb fwyd, cyn bo hir chi'n sylwi. A pob tro mae'ch bola chi'n gwneud sŵn, neu pob tro mae'ch bola chi'n tynhau a mae'n amheserus, pam ydw i eisiau bwyd? O ie, fi eisiau bwyd achos fi'n ymprydio. Pam ydw i'n ymprydio achos hyn? Neu, os chi'n rhoi lan, wedwn ni, gwylio teledu. A chi'n cyrraedd adre o'r gwaith, a falle'r peth gyntaf chi wastad yn gwneud yw eistedd ar y soffa efo paned o de, a chi'n gafel yn y remote, ac yna chi'n meddwl eich chi'n anona, fi ddim yn mynd i wylio teledu. Pam ydw i ddim yn gwylio teledu? Wel, achos fi'n ymprydio. Pam ydw i'n ymprydio? Mae'n atgoffa chi. Mae'n torri lan yr hyn i chi fel arfer yn ei gwneud, eich rhythm, eich rwtîn arferol, ac yn fforso chi, yn atgoffa chi i geisio yr arglwydd. Nawr yn y Beibl, mae ymprydio yn cael ei wneud am lawer o resymau. Mae pobl yn ymprydio ar adegau gwahanol, i gyfleu gwahanol bethau. Ni'n gallu ymprydio mewn edifeirwch. Hynny yw, chi wedi pechu, chi wedi llithro, chi wedi gwneud rhyw gamgymeriad, chi'n ymwybodol o hynny a chi'n drysau am eich pechod, a fel arwydd o'ch tristwch. Chi'n ymprydio. Fel arwydd o'ch edifeirwch, bod chi'n cysau eich pechod a bod chi angen yr arglwydd i faddau a'ch achub chi, chi'n ymprydio. Mewn manna eraill, mae pobl yn ymprydio mewn galar. Falle bod yna rhyw tragedy di digwydd, falle bod yna rhywun di marw ac fel rhan o'r galar, mae person yn ymprydio. Maen nhw'n mynd heb fwyd, nid mwyn trio dod o'r person ôl yn fyw, na dim byd fel yna, ond achos maen nhw eisiau dangos yn y foment yna. Cymaint maen nhw angen yr arglwydd a'i gysur e. Hynny, dyw pryd o fwyd, neu dyw bar o siocled, neu rhywbeth fel yna ddim yn mynd i gwrdd ar angen yr am gysur Duw. Dim ond fe sy'n gallu rhoi tangnefedd yng ngwyneb marwolaeth. Ond adegau eraill, mae pobl yn ymprydio mwyn gweddio am rhywbeth penodol. Falle bod yna rhyw angen amlwg.
rhyw sefyllfa anodd, dyrus, rhyw benderfyniad mawr angen cael ei wneud a mae pobl nid jyst yn gweddio, ond yn gweddio ac yn ympryddio. Nid jyst yn ceisio'r arglwydd mewn gweddi, mewn gair, ond mewn ffordd yn gweithred hefyd. Yn gweud arglwydd, nid blackmail yma, nid gweud reit, na fe, sa'n hunger strike, sa'n mynd i fita nes bod ti'n gwneud be fi eisiau. Na, ddim fel na, ond fi'n mynd i ympryndio i, mewn ffordd i ddangos yn ymarferol i Dduw mor ddifrifol ydw am hyn. A mor ddibynnol ydw i ar yr arglwydd am hyn. A mae dim ond fe all ateb y weddi yma. A cymaint i ni angen Weithiau mae pobl yn ympryddio just mwyn dangos hunan ddisgyblaeth. Just mwyn dangos mae nid bwyd a diod a pethau'r byd yma i ni angen. Nid y pethau yna ni'n dibynnu arnyn nhw, ond fi'n mynd i ymroi am gyfnod i geisio Duw. Ond pob math o resymau pam ni'n gallu ympryddio. Yn yr Hen Testament, oedd na orchymyn i ympryddio ar ddydd y cymod. Y dydd arbennig yna pan byddai'r bobl yn dod ac yn aberthu mwyn ceisio cymod gyda Duw. Ond fan hyn, yn Mathew 6, mae Iesu yn cyfeirio at rhywbeth chydig bach yn wahanol. Mae e'n cyfeirio fan hyn at ympryd gwirfoddol. Mae'n amlwg bod yna arfer wedi datblygu ymysg yr Iddewon o ymprydio'n reolaeth. O wneud hynny, o rai ohonyn nhw'n ymprydio dwywaith yr wythnos. Nawr, ys dim byd yn bod gyda hynny. Ynddo ei hun, wedi clywed yn barod yma, fanteision amlwg i ymprydio. Y broblem yw sut o'n nhw'n gwneud e. Sut o'n nhw'n gwneud e. Pan byddwch yn ympryddio, peidiwch bod yn wynebdryst fel yr Pregethwr, maent o'n anffurfio ei wynebau mwyn i eraill gael gweld ei bod yn ympryddio. Mae'n bosib bod nhw'n llythrenol yn gorchuddio eu hunan mewn lludw, mewn ash. Falle bod nhw jyst yn gwneud gwyneb, yn gwgi. Yn gwneud yn hollol amlwg yn y ffordd oedd ei gwyneb nhw'n edrych bod yna rhywbeth yn bod. Ac yna bydd rhywun yn gofyn beth sy'n bod. A bydd nhw'n gallu dweud, fi'n ympryddio. So, os chi cael hwnna, chi'n weithio chi'n gwneud job yn y tŷ. Chi'n gwybod bod e'n beth da i chi'n gwneud y job yna, ond wrth wneud y job, chi'n gwneud lot o sŵn wrth wneud e, neu chi'n... Pam? Wel, achos chi eisiau bobl sylwi. Wel, da iawn ti am mynd ar benzon, neu da iawn ti am gliro'r llestri, neu da iawn ti am lanhau dystafell, neu beth bynnag. Anyway, mae'r peth chi'n gwneud yn beth da, ond wrth wneud y sŵn ar o'ch neidio yna, neu'r sŵn yna, chi eisiau bobl i sylwi ac eich canmol chi. Oedd yr Iddewon ddim yn gwneud unrhyw drwg fan hyn. Y broblem oedd y ffordd o'n nhw'n gwneud yn tynnu'r sylw at nhw i hunan. A felly mae Iesu'n gweud na, chi di colli'r pwynt. Mae ympryd. Pryd bynnag chi'n ymprydio? Faint bynnag mor aml i chi'n ymprydio? Beth bynnag yw'r reswm? Beth bynnag chi'n rhoi lan mwyn ymprydio? Mae hynny fod yn rhywbeth rhwng o chi a Duw. Mae ympryd fod yn rhywbeth ei chi yn closio at Dduw ac yn ceisio Duw, nid ceisio clod gan eraill. Yn wir, mae Iesu'n dweud,
os chi'n mynd i wneud unrhyw beth, dylsych chi fod yn eneinio'ch pen ac yn golchi'ch gwyneb. Hynny yw, gwnewch ymdrech arbennig ar y dyddiau chi'n ymprydio i beidio edrych fel bod chi'n ymprydio. Peidiwch yn gwneud unrhyw beth sydd yn mynd i ddenu sylw pobl atoch chi. Gwnewch eich hunan mor daclus, mor drosiadus a phosib fel bod neb yn synhwyr o gwbl yr hyn sy'n mynd mlaen. Ond yn eich calon chi'n gwybod. Yn eich calon i chi yn ymprydio ac yn ceisio yr arglwydd. Felly dyna beth yw ymprydio'n fras, mae'n fwy gallwn ni ddweud wrth gwrs, ond mae'n ni'n dod â ni at yr ail gwestiwn. Sef, a ddylsyn ni ymprydio? A ddylsyn ni nawr fel Cristnogion, fel rai sydd yn byw wedi dyfodiad a marwolaeth ac atgyfodiad ar arglwydd Iesu Grist, a ddylsyn ni fod yn ymprydio? A nes i sôn yn gynharach, fi'n siŵr i lot ohono ni, ni'n gyfarwydd efo royalism, ni'n gyfarwydd efo gweddi, ond mae ympryd yn rhywbeth falle ni ddim cweit yn siŵr ohono fe. A fi yn credu mae'n rhywbeth ni wedi colli. Ni ar ein colled yn ein traddodiad bach ni. Falle am resymau da bod ni wedi pellhau o'r syniad o ymprydio, achos ni eisiau osgoi y camgymeriadau, ond falle bod, we've thrown the baby out with the bathwater. O falle bod fi jyst yn gwneud cam gyda chi, falle bod chi gyd yn ymprydio mor dda, fel mae Iesu'n dweud, fi jyst ddim yn ymwybodol o hynny. Os felly, sori. Ond os ydych chi ddim yn ymprydio, os ydych chi ddim erioed wedi ymprydio fel Cristion, fi eisiau yn annog ni nawr fod yn rhywbeth sydd eisiau ni falle i ail ddarganfod. Pam ddylswn ni ymprydio? Wel, yn gyntaf gyd, achos mae'r arglwydd Iesu yn rhoi esiampl i ni ac yn ein cymell ni i ymprydio. Fan hyn, yn y bregeth yma, mae eto yn cymryd yn ganiataol y byddwn ni yn ymprydio ac wrth gwrs, nath Iesu ei hun ymprydio. Nath Iesu ymprydio yn y ffordd mwyaf eithafol gallwn ni ddychmygu am 40 diwrnod yn yr anialwch. Mae'n mynd heb fwyd, heb ddiod, heb siocled, heb caffein, heb teledu yn yr anialwch. Mae'n mynd heb bopeth, yn dydy. Pam? Wel, am ei fod eisiau ceisio Duw. Am ei fod e'n ymwybodol ar ddechrau weinidogaeth o'r angen yr am nerth ac am gynhaliaeth gan y tad, a felly mae'n ymprydio. A mae'r arglwydd yn disgwyl bod ni yn ymprydio hefyd yn dydy. Drwchwch, neidiwch ymlaen os Beibl gyda chi i Mathew 9. Yn nodau 14 ac 15 o Mathew 9, mae'n amlwg doedd disgyblion Iesu ddim yn ymprydio. A felly mae'n gwestiwn yn codi. Mathew 9, adnod 14. Yna daeth disgyblion Ioan ato, a dweud pam ydym ni a'r Phariseiaid yn ymprydio llawer, ond y ddisgyblion di ddim yn ymprydio. Dwedodd Iesu wrthynt, a all gwesteion priodas a lari cyhyd ag yma'r priodfab gyda hwy. Ond fe ddaw dyddiau pan ddygyr y priodfab oddi wrthynt ac yna yr ymprydiant. Mae Iesu fel petai awgrymu ar y foment fi yma. Fi yw'r priodfab, fi wedi dod mwyn ennill ac achub fy mhriodfer, fy mhobl, yr eglwys. Dwi'n disgyblio methu ymprydio nawr, ond fe ddaw amser. Chi'n darllen ymlaen i lyfr yr actau, a fyna ni'n gweld y Cristnogion yn ymprydio. Pam bod angen? Wel, wedys i, mae Crist wedi dod. Mae Crist wedi llwyddo. Mae Crist wedi marw ar y groes, wedi delio gyda'n pechod, unwaith ac am beth, mae wedi'n hachub ni. Ni methu achub yn hunan trwy gweithredoedd, mae wedi gwneud y cwbl, mae wedi
esgyn i'r nef, mae e gyda ni, felly pam ymfrydio? Wel, fi eisiau cynnig doi reswm yn fyr pam fi'n credu bod e'n iawn i ni ymfrydio. Yn gyntaf i gyd, mae'n ddisgybleth dda. Mae'n ddisgybleth dda i ni. Yn aml iawn, fel Cristnogion, ni'n cael ein sgubo i ffwrdd gyda arferion a phatrymau cymdeithas ni, yn dydyn ni. Yn aml iawn yn wneud beth mae pawb arall yn gwneud, a ddim yn gofyn i'n hunan, wel, ydy hwn yn rhesol i fi. Mae'r Apostol Paul yn ysgrifennu yn dydy, mae pob peth yn gyfreithiol, ond nid yw pob peth lles. A mae'n amlwg fyna, mae Paul yn dweud, mae'n y bethau mae e'n dewis peidio gwneud, yn dewis roi lan fel petai, achos dwi ddim eisiau ddim byd ei reoli fe. Mae eisiau cadw ei hunan ei gorffe, ond holl batrwm i fywyd mae eisiau cadw hynny dan reoleth mwyn iddo fe barhau i ddilyn a gwasanaethu a gogoneddu Duw. Mae'n ymfrydio'n gwneud hynny. Pan 'y ni'n ymfrydio, 'y ni'n brwydro. Be sy'n mynd i reoli fi fyny? Be fi'n mynd i ddibynnu arno fe? Ydw i'n mynd i ddibynnu ar y pethau fi fel arfer yn gwneud ac yn cael, neu ydw i'n mynd i ddibynnu ar Dduw? Mae mor rwydd yn dydi mynd ffordd y byd. Dod at gyfnod y Nadolig a na fe, mae dyn ni bentwr o bethau dod fan hyn, mince pies a cacenne a twrci, a fi'n joio'r pethau yna i gyd. Dros Nadolig byddwn ni'n gloddesta yn byddwn ni, a does dim byd yn bod ar hynny yn ei le. Mae yna gyfnodau i wledda ac i fwynhau. Os yna beryl hefyd fel Cristnogion bod ni wedi colli pob reolaeth arno ni'n hunan. Bod ni'n rhy gyfforddus, bod ni'n rhy debyg i'r byd. Mae ymfrydio yn ffordd ymarferol o ddisgyblu'n hun yn ysbrydol wrth i ni ddilyn yr arglwydd. Ond yn fwy na hynny, dyma'r ail reswm, mae ymfrydio yn dod â ni yn agosach at Dduw. Mae ymfrydio, mae'n ddyletswydd, mae'n ddisgybleth, mae'n waith caled, ond mae'n y wobr yma. Dyna mae Iesu'n sôn amdano yn dydy, mae'n dweud bydd eich tad sy'n gweld yn y dirgel yn eich gwobrwyoch chi. Ar eto peidiwch am ddeall, dyw hwn ddim yn rhywbeth o emotional blackmail, rhyw tit for tat, os fi'n rhoi lan rhywbeth byddai'n cael mwy o Dduw, na nid fel na, ond y pwynt yw os ych chi yn rhoi lan pethau eraill am gyfnod. Os ych chi yn defnyddio'r amser byddwch chi fel arfer yn bwyta, neu fel arfer yn gwylio teledu, neu fel arfer yn gwneud beth bynnag arall, ac yn defnyddio'r amser a'r ymdrech yna mwyn ceisio Duw. Os ych chi'n mynd heb rhywbeth a mae hynny'n boenus ac yn eich gwneud chi'n anghyfforddus, ond yna'n eich atgoffa chi o Dduw a pwy yw a'i fawr fe, mae chi dim ond yn mynd i ddod â chi'n agosach at yr arglwydd, yn dydy? Gall ddim gwneud unrhyw beth arall ond hyn. Mae ymfrydio yn ei hanfod yn rhywbeth aberthol a phoenus sydd yn gwneud chi yn fwy dibynnol ar Dduw. Felly gech annog chi i ymfrydio. Eto, nid mwyn ennill cariad Duw, nid mwyn ennill maddeuant neu achubiaeth neu dim byd fel yna. Ond mwyn dyfnhau eich angen amdano fe a'ch perthynas chi gyda fe. Mae'n byd ni, dwi'n aml yn dweud hyn, mae'n byd ni mewn mes. Gymaint o angen.
gymaint o bobl sydd ar hyn o bryd ar goll. Ar lefel personol, mae dyn ni gyd ein treialon, ein problemau, ein pryderon ni, a ni angen help. Ni'n gwybod hynny, ydy ni? Ni'n gwybod bod ni angen yr arglwydd. Pan ni'n ymfrydio, ni'n dangos bod ni angen yr arglwydd. Ni'n dangos yr hyn chi'n gwybod yn barod. Ni'n profi yr hyn ni'n gwybod yn barod. Ni'n dangos ein difrifoldeb ni. Mae neb beth i ni angen o ddydd i ddydd yw ein bara beunyddiol ni, beth ni rili angen yw mwy ohono fe. Mwy ohono fe yn ein calon ni, mwy ohono fe yn gweithio trwy ni, mwy ohono fe yn gweithredu yn y byd mwyn achub. Oherwydd fe yn unig all achub. Diolch iddo. Amen. Ganwn ni o'r atodiad wrth i ni orffen. Mae'n i gan i rif 52 yn yr atodiad. Emyr sydd yn siarad yn glir am ein hangen ni ger bron di. Rwyf yma arglwydd wrth y draed, yn teimlo eisiau rhin dy waed. Rwyf yn dlawd a ffwy a oer ond ti dy hun, fy eisiau yn llwyr. Ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu. gymorth di, wrth i ni geisio cymhwyso'r pethau yma i'n bywydau ni. Ni'n diolch am yr arglwydd Iesu. Diolch fod wedi dod ac wedi ymffrydio
Diolch fod e wedi rhoi lan popeth ein mwyn ni ar y groes, mwyn ein hachub ni. Dad, ni'n gofyn nawr am dy gymorth di i ni hefyd i ymfrydio, i roi lan pethau am gyfnod o amser mwyn dy geisio di. Arglwydd ni'n meddwl arbennig nawr dros yr wythnosau nesaf, cyfnod yn adolyg. Arglwydd lle fydd mor rwydd, falle i ni i wneud y gwrthwyneb ag colli pob reolaeth arno ni'n hunan. O Dad, helpa ni falle i gymryd y cyfle. Falle rhyw pryd bwyd fan hyn neu rhyw ddiwrnod fan draw yn dawel fach i roi'n hunan i dy geisio di. Mae'r angen mor fawr Arglwydd. Mae'r angen mor fawr. Dad, helpa ni weld hynny a dy geisio di. A mae ti yn unig all achub. Arglwydd, derbyn i nawr, derbyn y mawl a'r clod i gyd, achos ti yn unig sy'n ei heiddi. Amen.